Nos a kuminsá eigenlijk awe ta e dia di Ginete i Amazona. Ginete lógicamente mucha hòmbernan i Amazonanan ta e mucha muhénan. Esaki eigenlijk ta nos promé feria di e aña aki, pero e tin un un intenshon hopi mas fuerte dor ku na yüli nos mester bai manda un selekshon di Ginete i Amazona pa kompetí na Puerto Rico den e mundial di Confepaso, ke ta un kompetensia mundial. Kaminda nan ta bai saka i ora e mihónan den kategoria di edat. I aki ta ta un prueba ku nan mester a hasi ora pa mustra i ora kada un kon bon nan ta. No tur ku a partisipá awe ta den un selekshon, pa es motibu ku nos ta tin un evaluashon kaba ku a tuma lugá, anto a base di esei nos ta forma un selekshon. I e selekshon huntu ku e otronan ku no ta den selekshon a kompetí awe pa mira kon ta midi nan. I p'esei nos a buska un hues tambe internashonal den e persona di Maria Consuelo Villamizar hunto ku nos hues lokal ku ta Juan Zuleta. Anto nan ta dunando logicamente e apreciacion di loke nan ta mira con nos muchanan ta andando. I esei ta e intencion awe ku nos a bai kada un den nan categoria di edad. I na juli na Puerto Rico e evento mundial lo tuma lugar. Lo tin un feria mas prome ku nos bai Puerto Rico pa disidí e ora e kua ta bira realmente e selekshon ku lo bai. Kuantu persona ta bezig ta partisipá pa ku esaki pa bai afó? Nos no tin el, nos por bisa pa partisipá, pero den feria aki ta tin 23 mucha i hende grandi, p'esei e ta bai te mayor di edat tambe, no ta bai mucha chikito te te mayor di edat. Nos a tin 23 ku a partisipá den e kompetensia aki pa asina, pero den nan manera mi a bisa tin selekshonado i tin nan ku no ta selekshonado. Pero esei ta nifiká i ora ke ta un bon evaluashon pa nos sa kon nos ta midi. Si den pasado Aruba a hasi masha masha bon mes den kompetensianan mundial. Nos tin hopi di nos hendenan ku a skor bi haña medaya di oro mas ku un okashon. Osea ku Aruba tin un bon fama einan. Aña pasá, perdone, kada dos aña e mundial ki ta wòrdu organisá. E ultimo biaha no bai asina bon, pero nos ta spera ku e biaha aki maske e periodo di e direktiva nobo aki ta hopi kortiko, pero nos ta spera ku e lo por duna resultado ku nos muchanan lo por ta bon prepará i bini ku medayanan sea di oro, silver òf bròns.